Hambai Swrangchati Kokborok koktwmao tinini koktwmarok wngkha. National Health Mission ni bwkhaktwi 24 salmari kwrak salo hangkor beremni chengmung panda khwlaijakha Khowai Tulasikhorni Chethowang Khotol Kotoro. Diponi dam 12 o o panda chengjakha. Panda chengwi rwnai wngwi manjakha Tiprasa Hamkrai Montri Mebar Kumar Jamatia, dabai okra wngwi manjakha Tulasikhor RD Block ni BAC Chairman Pradip Debbarma, dabai borom wngwi manjakha Khowai Sakham Tangbedekni CMO Nirmal Sarkar, Tulasikhor RD Block ni BDO Nanda Kumar Jamatia no khubui kubun tangphangrok. Pandao kok narwkthani Tiprasa Hamkrai Montri Mebar Kumar Jamatia sakha. Everything stops. Obo hwnmane, prakriti ni abo sompoti, abo kwmamani, abo erokom. প্রথমে আমি আমার তরফ থেকে খোয়াই district health department Something is wrong. Nini saisto ni khoti hwnkhe kisa ni khoti ma khlai. Suppose nini nwng rungkha, mai chamaliya, nwng khikha, bohok nosto wngkha, ba kwsa wngkha, gathe gatha kha, hwnkhe nini khe khoti wngo. Nwng ta rungkha khe mai chamaliya, school thangmaya, lekha porimaya, kisa ni khoti wngo. Bono chini saisto, chini belai kheno cheno tongmani. Biso sikha rok khlaio. Tei tamo sana so, when character is lost, everything is lost. Abo sobse chini guruttopurno. Nini tongmung hamya wngkhe, character hamya wngkhe, jotono kwmai thangwi. Bisi chini sikha rok ang sana muchungo. Chhatro rok ang sana muchungo. Chini Tripura o haste o, isa chini tribal belt o, chini gram anchol o, chwng nukha. Miya phano chwng nuk, chini Facebook rogo, chini sikha rok, chini diarrhea rok besi wngkha. Hai bo onek montri saka. Aboni bagwi chini tini awareness program, especially sikla rok, chini chwrai rok, chini saisto no twiwi, health no twiwi chwng conscious mangnai. Aboni program chini diarrhea mukto ni bagwi, chini 0 hoite 5 bosor bisingo puila chwrai tala thaimani, 0 hoite 5 bosor bisingo chwng obono chwng ma rwo. Abo chini ASHA kormi rok tei chini doctor rok poramorso khlaiwi chwng chini program narwkjago. Obo chwng Tripura o simiya, oro Tripura o simiya, sara Bharatborsho no tini hai hai program khaijak tongo. Chwng saimano chini jibono, bises chini chwrai rok, sikla rok, obono no ma sinai. Chwng chini jibono kaham khe thangna hwnkhe, puila chini saisto kaham wngna nango. Health. Chwng kok kha khnao, health is wealth. Saisto sompot. Nini saisto hamya hwnkhe, health hamya hwnkhe, nwng kunu khlaimaya. Ang chwrai phuru, tabuk chini CMO saka, chini kwtal CMO Nirmal Sarkar, ang bono belai hambai ma rwo. Tei chini block chairman Pradip Debbarma, tei chini Dinesh Debbarma, CDPO, tei chini Dhananjay Reang. Tini diponi damsa soti 40 swk tamani jorao Omorpuri o thangwi soikha salka Tripura achukthaio kwplai wngnai Rebati Mohan Tripura, aro manjakha Omorpurni MLA Ranjit Das no khubui kubunrok. Chongmani ulo vote lekhamani paiwi tabukno puila Rebati Mohan Tripura Omorpuro beraina thangkha. Tini tongthoklaimungni bisingtwi kwplai wngmani lahar himbotok khwlaijakha. Aro manjagwikha Rebati Mohan Tripura tei Omorpurni BJP habar nogo thangwi thwngkwrwng dolni adongrok bai malainai. Kok narwkthani bono je rok vote rwui kwplai khlaikha, borokno hambai rwkha salka achukthaio kwplai wngjak Rebati Mohan Tripura. নির্বাচনী প্রক্রিয়া বুথ গণনা শেষে আজকে প্রথম সফর অমরপুর মহকুমায়। আজকে নতুন বাজারে একটা বিজয় মিছিল হবে, কর্মীদের নিয়ে, তো সেখানেও আমি মানে অংশগ্রহণ করব। এখন আমি আছি অমরপুরের আমাদের পার্টি কার্যালয়ে কার্যকর্তাদের সঙ্গে দেখা করা। আমি যারা আমাকে ভোট দিয়েছেন, তাদেরকে আমি অসংখ্য ধন্যবাদ জানাই। তাদের সাহায্য সহযোগিতা ছাড়া কোনোভাবেই মানে আমার পক্ষে এই জায়গায় আসা সম্ভব ছিল না। আমার সমস্ত কার্যকর্তা, পৃষ্ঠা প্রমুখ, তারপরে আমার বুথ কমিটি থেকে শুরু করে, তারপরে শক্তি কেন্দ্র, মণ্ডল, জেলা, রাজ্য, যারা দিনরাত কাজ করেছেন, এবং আমি ধন্যবাদ জানাই যারা আমাকে ভোট দেননি তাদেরকেও, কারণ এমপি হওয়ার পরে কোনো একটা দলের থাকে না। এখন এই পূর্ব আসনের সাংসদ আমি, আমি চেষ্টা করব এই এলাকা উন্নয়নের জন্য কাজ করার, এবং সেই কাজ করতে গেলে সবার সহযোগিতা আমার লাগবে। কাজেই আমি আশাবাদী সবাই আমাকে সহযোগিতা এবং বিভিন্নভাবে পরামর্শের মাধ্যমে সাহায্যের হাত বাড়িয়ে দেবে। বিরোধী সিপিএম। জিতেন চৌধুরীর মতো কুড় খাওয়া লোক, রাজ পরিবারের প্রতি মানুষের দুর্বলতা আমরা সবাই জানি। প্রজ্ঞা দেবী ছিলেন প্রার্থী। পাহাড়ে নায়ক বলবো না ভিলেন বলবো জানি না, আমাদের এনসি বাবুর একটা প্রভাব ছিল, উনি আমাদের রাজ্যের অন্যতম মন্ত্রী। কাজে এই তিনজনের বিরুদ্ধে লড়াই করা একটা চ্যালেঞ্জিং ব্যাপার ছিল। কিন্তু দেখুন, জনগণ যেখানে আমাদের সঙ্গে, তো সেটা কোনো চ্যালেঞ্জ নয়। আমার দল এবং আমি নিজেও অনেকবার বলেছি, জনগণ আমাদের সঙ্গে ছিল, আমরা অনায়াসেই পাস করব। সেটা রেজাল্টে আমরা দেখলাম 2,04,000-এর অধিক আমি ভোট পেয়েছি, ব্যবধান আমার। কাজেই এ থেকেই প্রমাণিত হয় যে আমাদের সঙ্গে মানুষ ছিল এবং নরেন্দ্র মোদীর সঙ্গে মানুষ ছিল, তার জন্যই আমরা জয়লাভ করেছি। Hani Tiprasarok siniliya dopha hodano, torjakliya tong baksa kha baksa khe tongnai Tiprasa dophani hukumu mukumuno. Torjaklaikha thwng kwrwng thwngmungno, jati halok soklaikha thwng kwrwng thwngmungni pali sirjak kwchak kormo kuphur kwkhwrangrok bai. Hani Tiprasarok salbrum thwng kwrwng thwngmungno torjak laiwi themrang akar laimani sal balailiya. Kwrwikha thwini motom, jatini halok rakliya. Abo haino thwng kwrwng thwngmungo phan phunuk laithani o nanglaiokha kwnwi thwng kwrwng dolni bisingo. Khowai hangkorni Moharanipur amchaio khopjak Mongia kami thangma lamao BJP bai IPFT rok haino hai swprak laiokha. Patimano twi IPFT dolni borok sakha. Ani bumung Ojit Debbarma, ang o Mungia kami ni, ani kami o jaga o. Hwnkhe tini o patimung tamo bagwi norok luku aswk kwbang mankha tini oro? Chwng tini oro obo hai khe ma tonglaimani mul hwnkhe je thangnai Lok Sabha chongmari no twiwi je Lok Sabha chongmari o BJP power o phaimani yagulo chini o Mungia kami amchaio belai atongo wngkha. Kebo nok, ani nije nok sokjak, ebong tini horo, oroni Mungia kami block ni vice chairman Bikash Debbarma, BJP ni district vice president Jonjati Morcha ni bo, bini netritwo o Mungia kami o bo hai atongo wng tongo. Hingke bobo nok sokjago, bobo chada khlaijago, bobo collection khlaijago, boni misil ai misil hinwi chwng soiliya, tini khai prostut chwng wngkha, chwng shanti sompriti naio, chwng borok bai lorai khainani thangya. Hingke aboni yagulo tini thik 28 tarik, tini 28 tarik bana? 28 tarik ni aichukni 4:30 tammani jorao o tini patimung o bahai wngkha Bikash Debbarma ni logi o prai tin char jona TSR tongo. O Mungia kamini hospital thangmani road, a jagao je Shankar Debbarma ni nogo borok collection sanlaikha BJP misil chanani. Hingke rang rimayani yagulo bo bai daka daki wnglaikha, bobo rang rimaliya hingke oro khe parani borok rok kwbang khai nijini self defense ni bagwi bobo yak tisakha, hingke borok kisa palta obo hai khe tisamani yagulo borok TSR no dagiwi firing khlai rikha. Hingke firing khlaima to nangliya, hingke next time obo hai tangthun. Hingke totrani chain kaisa tangjakha, o chain tangjakni bumung hingkai Jestorani Debbarma, bo FIR bo khlaikha thana o. Hingke tabuk obo hai chwng chini self defense ni bagwi chwng tabuk mo hai khe joma khai ma tongo. Hwnkhe tabuk BJP rokni hoite je, BJP party hoite borok kunu nokno siri sikiri. Borok chongmari paimani yagulo je result ni sarigono o jagani borokno husiari baikha, jara BJP khlaiya rok, aborokno chwng dabi de sabo riya, oro bo narwkya hwnwi ang nijino borok domki rijak. Domki rimani yagulo ani nok abo sabo sok bung tang mention khlaiya, saibo maya, kintu ani nok khamkha. Hwnkhe chwng khwnamani je BJP sorkar phaiwi je agi to bazar swlaijakya, bar swlaijakya tongmani, abo tabuk borok teisa bazar bon khlai rikha hwnmano abo kubui da? Eko thangnai sukurbaro bazar wngna tongmani, power o phaimani logi logi no borok bazaro kham bo rikha. O sombar sukurbar bazar abo khlai manglak, chwng BJP party abo chini niyom bo kwrwi, chwng abo khlaiya hwnwi borok bazar bondo khaiwi khwna budbar khwna borok bazar de khlaima tongo. Hwnkhe chwng o jaga bo joto grambasi prai 250 poribar chini o jaga bo chwng joto prostut. Chwng dorkar nangkhe jan rinai, tobo o bazar no chwng sombar sukurbar no tonai, abo chini baniya thwngnani bagwi sepsap somoi sujuk kaham abo. Tongphuru chwng nuk phaimani o jorao drugs rok nini bibinno nesa obo hai phekjaknai manwi rok chwng nukya. Chini next generation tabuk je chikon chikon tongmani abo chwng kwmai thangna nai tongo. Ebong ang chini je dophani o next generation, ekheba chini generation ni je sak soman ani se kusurokno ang kokbo kwcharo, abo bo chaya je use khlaima rok tini Sabki Saath Sabki Vikas hinwi BJP sorkar agibo phaiya sani swkang je samani aborok to kwrwikha. Hinkhe tini borok sao Sabki Saath Sabki Vikas hinkhe chwng tini obo hai khe mwtwi khe kam kaj ma khailaiwi mwtwi khe ma tongo nanglakha mon. Hinkhe kwbangma borok je kok rimani abo nangliya nangliya. Tabuk je chini borokno bumung borok Tiprasano Jonojati Morcha hinwi tlangkha ah jagao. Hinkhe Jonojati Morcha ni uddesho tamo? Ang to buji bujiya. Hinkhe Jonojati Morcha se hinkhe ba chwngno businai no. Borok tai yakarya chwngno. Or Jonojati Morcha ni bujakmani yoknani bagwi chwng tini mo hai khe or jagao chwng picketing system hai khe ma tongkha. Norokno action khlaiya da? Police protection khai phano bong thani political power, bong thani no police bo tongo. Borok jedi gari thango police bai no thango. Dophano hamjago hwnwi sakno torjak laio, phiya sal brum dophano thwino yorwi tonglaio. Sabno takhuk, sabno bukhuk hwnwi kha kosom sinai uanajak hasteni kha nangjak Tiprasarok. Bo bo nini biruddhe sanai, nwng bo bini biruddhe sanai. Todontokari officer nainai je sabo sotyo sabo. Borokni basbon bujai kotor sile buja kha pai. Amo ta proman, proman sabo phunuk bai. Aiya da ba. Party torwi thangkhe ba, desh ni desh samnang na nang ble, twma party pass khai thangwi ba tabuk teibo ba borok wnglai ba, tamo khe tonglai na hwno, mono mo chwng desh rajyo bwdwi khe bachilainai. Bo simi ya abo drugs ni, drugs ni bo drugs chalaio, tamo chalaio, chini borok no bwswk bwkha thoni kha. Koto rokom policy tisaui, to chini borok kha siya, tabuk hodong hod kha siya, chwng tolang kwlwgo, tolang kwlwgo, chwngbo se chini nang kha ble, takba, kha. Miya iko chapa o arbo miya thwilai tongkha, drugs ta uino, ha? Tamo kha no chini desh, chini cherai khonai, chwla bwsa bwsa rokno kwthang se narwkna nailiya, aswk chesta khailaiya borok. Borok khaikha chwngno, bwswk bwtharna chesta. O, ang khai IPFT ni Vice Secretary, Moharanpur Anchol ni. Hingkai tini gotona to chwng tini ayango Mongia digi chwng thangwi tongmani. Hingkai chwngno horate lama o kasui BJP rok. Mongia tahan thang tongmani norok, Mongia tamni khai bagwi? Chwng thamani hingkai ayango kita tam bulai toklai hwnwi tam lai hwnwi chwng khwnana hwnwi thanglaimani. Hingkai lama o chwngno kasui borok BJP rok. Je bebe chini chwngno sat jona moto chwngno bui mang mak tham khai bui khilai tongni kha. Aborok khai tabuk khus pata kwrwi biyang soi kha saimanya. Hingke chwng hai kunu mote khai yok kha, tai khungsa bike sok khikha, tai ani bike bo swbai rohorkha borok. Hingke bunai rok hingke chini ko, chini area no, chini ko oro Dorpanairong para ni chini Ojit Debbarma, bo ano jebabe bukha lama kasui, hingke teibo tongo, BJP ni chini Roton Debbarma kaisa tongo, ayang Dokhin Par ni, bobo tongo, Ponani netrite. Wansa o masa mutu tong borok khobjak, borok khe nukjaya ta aswk. Wansa rok bo tongo. Abo ki local cherai rok mang de, abo wansa ba cherai rok? Aha, abo local ni ya. Borok local ni ya, borok baireni phai chwngno khe borok ju khai, ju khai borok para bising haphai borok khe chwngno. Borok buthani ki borok tam hwnwi bu, mane norok borok thanani chwng chwngno. Norok borok thanani, norok yang ma thanglak, kiphildi, kiphildi. Tabuk kiphil de. Ani ulo chwngno hotar kok se se lam se tam sar tam chwngno bukha borok. Borok sikiri o ta? Sikiri o. Hingke ko ani phikung kon phadi khibaikha bui chwngno. Hingke tak bo te mak thamje bo khuspata kwrwi borok biyang kharka saimaya chwng. Nor khorok bwswk bujakha? Chwng bujanai moda de sat jona bujakha tabuk. Mo area ni bumung sadi? O, mo area ni bumung khai se Uttor Maharanipur. Sabo sabo bujakha bumung? Bumung khai ang khoroksa ang Ratan Debbarma, tai Rajesh Debbarma, Rajiv Debbarma, Samol Debbarma, hingkai teibo tongo Sanjit Debbarma, teibo tongo borok. Norok je bujakmani jaga bo jaga wngkha? Bujak wngkha jaga hingke Maharanipur, bini slai Thapla para o. Hingkai tai Robicharan para o bujago chwng. Hingke ah jaga je bai borok jotono latha twi da seng twi borok chwngno kasui tongo lama o. Chwngno borok bo phaikha to hwnwi chwngno borok bui masa rok khiklai tonwi rikha bui. Bui no direct last khiklai tonwi rikha ta atkhe. Chongmarini ulo haphang dolni borokrok bai juda juda thaio kebengnai dolni borokrok juda juda lama twi choprojakha, damrokjakha tei vote o khlaijakmano khobwi phainai ADC chongmarino twi INPT ni bwkhaktwi CWC kuthumlaimungo achuklaikha Pragati Road o tongma INPT ni habanogo. O kuthumlaimungo phai manjakha dolni kasku Bijoy Rangkhol, tangphang kwra Jagadish Debbarmano khobwi dolni joto nangkukmani athungrok. Kok narwkthani tangphang kwra Jagadish Debbarma sakha. Tini CWC meeting chongmari tei chongmarini pholapholni ulo hasteo sasok BJP IPFT jut sorkarrok counting ni pore jebhabe sara rajyo o birodhi dolrokni nogo birodhi dolni neta kormi somorthokrokno bo tobo khai ore pore khai tongkha. Nok sokchao, lama kasao, domok rwo, humki rwo. Obono twi alochona. Bwskango INPT ni chobani bumtwi bumtwi agenda wngnai. 8-9 mas pore ADC ni chongmari phai tongo. Chongmari o INPT bumtwi lama romnai. Abono twi no alochona khaina bagwi tinini mo CWC ni meeting. Chwng meeting paimani ulo chwng tini je oro resolve khaijakmani, siddhanto khaijakmani, abono chwng press release ni bisingtwi janoknai. Khotigrosto to norok bo nugwi tongo, norok nije bo thango, tamo hwnai bono, affected jagao. Bono karwi bo tabuk bo haino hai wng tongo. Oro sudu Congress simi tamo hwnai bono injured wngya, INPT ni bo kwbangma neta kormi injured wngkha. Atharamura ni 37 mile o Khowai ni nini wngkha o gana o Rajnagar ni o Brindaban Ghat o, hwnkhe bwskango Khumulwng Boitroi kami o, ebong miya bo Gondasorani Jogobondhu Chitrajari amtwi village rogo, Jogobondhu bai Chitrajari village INPT ni village committee. Thangnai 2016 salo oro bo elected chini village committee. Oro BJP ni supporter rok phaiwi phan khaiwi norok tabuk o village committee chalok manglak, singkhe chaloknai village committee phaikhe bunai toknai village committee ni chairman no tei office ta phaidi amtwi khe humki rok rwi tongo. Sara rajyo o mobile bai humki rwi tongo. Oborokno bwthakna bagwi chwng rajyo sorkarno INPT ni pokho theke bo jano horkha. Ebong tinini meeting ni pore bo chwng rajyoni police prosason, sadharon prosasonno rajyo o nirbachon paimani ulo je ore pore wng tongmani, sontras khai tongmani, hamla khai tongmani, bono bondo khaidi hinwi chwng koboknai. Phil chisini Lok Sabha chongmario thwng kwrwng thwng kichik kereng wnglaimani tei borokni kaiba samungno twi koktwma thumnairokni kuthumung khlaikha Amra Bangri bodolni bwkhaktwi borokni dolni habanogo. Koktwma thumnairokni kuthumungo dolni bwkhaktwi yakchu kasku Gorango Rudra Pal sakha, aswkno vote tok chopromung akorok khainani hinkhe chongmario ta bachadi hwnwi swkang bari sakheno chakhamun, tamni hwnba chongmario bachanabo nangra khamun tei vote tok khlaijaknabo nangra khamun. হ্যাঁ, আমাদের আজকে এই প্রেস মিটের প্রধান উদ্দেশ্যে যাওয়ার আগে আমি প্রথমেই এবারকার নির্বাচনে যারা জয়লাভ করেছেন তাদেরকে দলের পক্ষ থেকে অভিনন্দন জানাই এবং আমাদেরকেও যারা ভোট দিয়েছেন তাদেরকেও অভিনন্দন জানাই। তো আজকে প্রেস মিটের মূল উদ্দেশ্য হচ্ছে, আপনারা সবাই জানেন যে নির্বাচনের আগে এবং ঠিক রেজাল্ট আউটের পর থেকে কী ধরনের একটা সন্ত্রাস সারা রাজ্যে চলছে। আজ অবধি, আজকেও অনেক জায়গার খবর আছে। তো নির্বাচনে তো জয় পরাজয় স্বাভাবিক ব্যাপার, একদল জয় হবে, আরেকজন পরাজিত হবে। এই ক্ষেত্রে বিরোধী দলের উপর যেখানেই আমরা দেখি বরাবরই ত্রিপুরা রাজ্যের এটা কালচার, আগের বাম আমলে আমরা দেখেছি যে মানে কী ধরনের টর্চার, বারবার টর্চার এবং অমানসিক খুন খারাপি পর্যন্ত হয়। এইবারও এটার ব্যতিক্রম নাই, একই অবস্থা চলছে। একজন মারা গেছে এর মধ্যে আপনারা জানেন বুজরংনগরে। তাছাড়া এ পর্যন্ত শতাধিক ব্যক্তির উপর আক্রমণ হয়েছে রাজ্যের বিভিন্ন প্রান্তে। আমাদের দলের লোকেরও আক্রমণ হয়েছে, যেমন খোয়াই আপনার বনবাজার এলাকাতে আমাদের তিনটে বাড়িতে আক্রমণ হয়েছে। তিনটে বাড়িতে আক্রমণ হয়েছে। সুজিত নমশূদ্র নামে একজন আছে, নরেন্দ্র নমশূদ্র নামে একজন আছে, আরেকজন হচ্ছে নিরঞ্জন সরকার। তাদের সুজিত নমশূদ্রর বাড়িতে গিয়ে তা সে যেটা করে খেয়ে পরে বেঁচে থাকে, জালটা পুড়ে ফেলে। সে বাড়িতে ছিল না, ভাগ্য ভালো, তার খোঁজ খবর করেছে এবং দেখে নেবে হুমকি দিয়েছে। তারপরে নরেন্দ্র নমশূদ্রের বাড়িতে গিয়েও তাকে না পেয়ে বাড়ির লোকজনকে অশ্রাব্য ভাষায় গালিগালাজ করছে। বউ বেরিয়ে এসে বউকেও মানে মারতে উদ্যত হয়েছে, এরকম অবস্থা। তারপর নিরঞ্জন সরকারের বাড়িতে গিয়ে আশেপাশের বাড়িঘরের বেড়া টেরা যা আছে কেটে দিল সব। এই ধরনের ঘটনা, হুমকি ধমকি মাছমারাতেও হয়েছে, আমাদের চরিলামে হয়েছে, তেলিয়ামুড়াতেও চলছে। আজকে খবর পেলাম অমরপুরে আছে, অমরপুরে হয়েছে। বিভিন্ন জায়গাতে এরা বিজয় মিছিল নাকি সামনে আছে, চাঁদা ধার্য করছে বাড়িতে বাড়িতে, এত টাকা চাঁদা দিতে হবে এবং প্রতি বাড়িতে একজন পুরুষ একজন মহিলা কমপক্ষে যেতে হবে, না গেলে বিপদ আছে। এবং পরিষ্কার হুমকি যে আমরা আর কোনো বিরোধী দল করতে দেব না। সামনে পঞ্চায়েত নির্বাচন এখনো ঘোষণা হয়নি, এখনই বলে দিচ্ছে বাড়িতে বাড়িতে যে এইবার পঞ্চায়েতে কোনো বিরোধী দলের লোককে আমরা ক্যান্ডিডেট হতে দেব না। আগে থেকে সাবধান করছে, আপনারা যাবেন না কিন্তু বিপদ হবে গেলে। এই যে একটা পরিস্থিতি, এইভাবে কিভাবে আমরা চলবো? অথচ পত্রিকাতে দেখি রাজ্য সরকার, কি বলে, মুখ্যমন্ত্রী ঘোষণা দিচ্ছেন যে না, সন্ত্রাস হবে না, দলের লোককে সাবধান করছেন, পত্রিকাতে আমরা দেখি, কিন্তু কার্যক্ষেত্রে তো এটার কোনো অ্যাকশন নেই, প্রতিফলন নেই। তো এইভাবে তো চলতে পারে না, একটা অসহায় অবস্থার মতন এসে গিয়ে পৌঁছেছে। আজকে আমরা, দুর্ভাগ্য, আমরা লক্ষ্য করছি থানাতে আমরা যদি যাই, যারা আক্রান্ত হয়, তারা সাহায্য চাইলে সময় মতো সাহায্য মানে পাওয়া যায় না। অনেক সময় দেখা যায় থানার লোকরা পাশে দাঁড়িয়ে আছে, ঘটনা হচ্ছে। এই যে চৈলাম বাজারে যে ঘটনাটা ঘটলো, একজনের দোকান পোড়া যাচ্ছে, এখানে ফায়ার ব্রিগেড বা থানাওয়ালার লোক নাকি কাছাকাছি ছিল, এরকম খবর আমাদের কাছে এসে পৌঁছেছে। অথচ তাদের কাছে থেকেই এ ধরনের ঘটনা, সারাদিন ভর আগুন, একটা দোকান পুড়লো। এই যে রাজ্যের এই যে একটা অরাজক একটা অবস্থা চলছে, এটা তো চলতে দেওয়া যায় না। গণতান্ত্রিক ব্যবস্থাতে সবারই অধিকার আছে। তাহলে ভোটে আমাদের অংশ না দিলেই হয়, বলে দিলেই হয় না, কেউ ভোটে অংশ নিতে পারবে না। যারা ক্ষমতায় আছে বরাবর তারাই ক্ষমতা থেকে যাবে। তো এই ব্যাপারটা আমরা কোনোভাবেই মেনে নিতে পারি না। আমরা যারা গণতন্ত্র প্রিয় মানুষ, সচেতন মানুষ, আপনারা ভালো করে জানেন যে এই ধরনের অত্যাচার বেশি দিন কিন্তু চলতে পারে না। সব দলের শাসনে আমরা দেখি, আমরা কিন্তু অভ্যস্ত হয়েছি। আগের বামেরাও কিন্তু মনে করতো তাদের সূর্য অস্ত যাবে না কোনোদিন। এখনও তারা যদি এরকম মনে করে থাকে, তাহলে ভুল করবে। তো আমরা চাই এই ধরনের অবস্থা নিরসন হোক, যার জন্য আমরা পাঁচটা দাবিকে সামনে নিয়ে আজকের এই সাংবাদিক সম্মেলন। 1 নম্বর, যে অবিলম্বে সহ সমস্ত বিরোধী দলের লোক যাদের উপর এই ধরনের অত্যাচার নেমে এসছে, এই পর্যন্ত এই সন্ত্রাস যাতে অবিলম্বে বন্ধ করা হয়। মাননীয় প্রশাসন এবং প্রশাসনের দায়িত্বে যিনি আছেন স্বরাষ্ট্রমন্ত্রী মহোদয়ের কাছে, মাননীয় মুখ্যমন্ত্রী মহোদয়ের কাছে আমাদের এটা 1 নম্বর দাবি। 2 নম্বর দাবি হচ্ছে, এই পর্যন্ত ত্রিপুরার বিভিন্ন প্রান্তে যে এই ধরনের সন্ত্রাস হয়েছে এবং যারা ক্ষতিগ্রস্ত হয়েছে, আহত হয়েছেন, তাদেরকে যাতে সরকারি খরচে মানে পুরোপুরি চিকিৎসার ব্যবস্থা করা হয়। আর একজন যিনি নিহত হয়েছেন, তাদের পরিবারে কমপক্ষে একজনকে সরকারি চাকরি সহ আর্থিক ক্ষতিপূরণের ব্যবস্থা যাতে অবিলম্বে করা হয়। চতুর্থত আমাদের দাবি, যারা এ পর্যন্ত যাদের দোকানপাট পুড়েছে, বাড়িঘর ক্ষতিগ্রস্ত হয়েছে, অনেক বাইক পুড়া গেছে, আমাদের তেলিয়ামুড়াতেও বাইক পুড়েছে অনেক জায়গাতে, তাদের যাতে উপযুক্ত ক্ষতিপূরণের ব্যবস্থা করা হয়। এবং 5 নম্বর দাবি হচ্ছে, প্রতিটি ঘটনায় যারা জড়িত, প্রশাসন ভালো করেই জানে তারা কারা, তো তাদেরকে চিহ্নিত করে অবিলম্বে তাদের বিরুদ্ধে যাতে আইনত ব্যবস্থা গ্রহণ করা হয় এবং উপযুক্ত শাস্তির ব্যবস্থা করা হয়। এই হচ্ছে আমাদের আজকের সাংবাদিক সম্মেলনের মূল, মানে, বিষয়। নমস্কার। Borokni kaiba samungrokni ber nangkukmarok wngkha dakti khlai Amra Bangali dolni mungwi joto thwng kwrwng akarmung chopropmani mwthangna nangnai. Jerok juda juda thaio samung sita tangnairok bai choprojakha borokno haphangni rang bai sak kham naiyani wngthun. Thwinai nukhungni khoroksano haphangni sebok rwnani wngthun tei joto deramani supungwi rwnani nangnai khobwi kubunrok. Tabuk khe Tripura Police nairwkna ongkhorwi khwio kwchakha phekjaknai manwi baniya khainai khoroksa bwrwi. Bisingtwi tang sal 27ni salmari horni dam 11 swk tamani jorao Bubagrakhor Agartala Joynagar amchaio haphangni rijak tongthai nogo police nairwkna ongkhorkha. O nairwk thani twidulnai wngkha sodor bwkhakstini SDPO Dhruba Nath. Bini logi tongo salthang Agartala thana, salthang Agartala bwrwi thana tei Bortola Pharai thana police. Borok haphangni rijak tongthai nokni Josna Sarkarni nogo nairwkha, nairwk thani Josnani nogo 12 gram brown sugar mankha, aboni logi brown sugarni kutabo mankha. IPC kerong rwgwi sal hammani ulo bwrwirokno police romwi maya, haini bagwino horo Josnano bwrwi police ni naikini o tonwi 24 salmari phungo romkha hwnwi sakha SDPO Dhruba Nath. আমরা এই জয়নগর আবাসনে একজন মহিলা আছেন, যার নাম জ্যোৎস্না সরকার। খবর পাওয়া যায় যে ওনার কাছে কিছু নেশা সামগ্রী, অনেকদিন ধরে উনি ব্যবসা করছেন। তো আজকে খবর পাই যে ওনার কাছে যে নেশা সামগ্রী আছে, ওই অনুযায়ী আমরা আসি এবং কিছু ভাইল, যেটা ছোটো ছোটো কৌটা আছে, এটার মধ্যে হেরোইন পাওয়া গেছে। ওনাকে আমরা সার্চ করি, আমাদের মহিলা পুলিশ অফিসার এসছে, ওনার ঘর সার্চ করার পরে পাওয়া যায়। এখন কি আইনত কি ব্যবস্থা নিচ্ছেন আপনারা? আইনত আমরা এনডিপিএস একটা কেস নেব। কতটুকু পরিমাণ? পরিমাণটা এখনো ওজন করা হচ্ছে। আর ওর সঙ্গে কি জড়িত আছে এমন কেউ, কারোর নাম পেয়েছেন? আমরা তদন্তক্রমে বার করবো, যারা যারা জড়িত আছে তাদেরকে শাস্তি পেতে হবে। কয় বছর হয়েছে গেছে দে? 3 বছর। কি নাম ওনার? রঞ্জিত দাস। আপনার মেয়ের নাম কি? সরকার। ছেলে মেয়ে? হ্যাঁ? ছেলে মেয়ে? কয়জন? আমার দুই মায়া আর এক পোলা আর আমি, আমার সন্ধ্যা। আপনার মেয়ের ছেলে মেয়ে কয়জন? আমার মেয়ে। হ্যাঁ। দুই মেয়ে। কি করেন উনি? হ্যাঁ? আপনি মেয়ে কি করেন কি? ওখানে তো এমনি খেতে তো করাম, আমি কইতে পারি না। আমি তো বাড়িতে না, স্যার। তো চলে কেমনে? এটা আমি নিজে চালাই। আপনি কি করেন? আমি রাজমিস্ত্রি। এরকম ব্যবসা যে করতো আপনি জানতেন? না। তো এরকম মানে ব্যবসা করতো আপনি জানতেন? না, স্যার। কত মেয়ে বিয়ে হয়েছে তো কয় বছর হয়েছে? বিয়ে হয়েছে প্রায় Manjakma brown sugar ni rang morok hatio kabono khok 31 hwnwi bo sakha. Sal kolok romwi Josna bwsani nok yakarwi buma bupha bai haphangni rijak tongthai nogo tongwi tongo tei phekjaknai manwirokni baniya khlaio hwnwi amchaini borokno kok silchamung. Paithago police bono rommani bagwi amchaini tongkhor kwchang sochol hwnwi borokrok uansuklai tongkha. ডান দিকের ড্রয়ারের নিচেরটা। Kailashaharni kaisa haphang naiya nursing home o chwrai bwsa thwimano twiwi kwbangma huijak kokni bahai ongkhorwi phaikha eba nursing home ni sak nangyani tongmung nukjakha. Police ni thani khwnamani kokthumni bisingtwi chwrai bwsa thwimano twiwi police jephuru phano nursing home ni nokphang tei aroni staff rokno romwi mano. North Tripura hangkorni Sodor Dharmanagar o tongnai Anupam Dor tei bini bihik Mousumi Pal. Anupam Dorni nok ISBT nok ganao. Bini bihik Mousumi Palni cherai achaimani bisi khaksa swkang raida rwgwino Doctor Sormista nai tongo. Thangnai 17ni May cherai sak hamya wngmani Doctor Sormistani kok bai Dharmanagar haphangni nursing home nogo admission khlaikha. Dipor jorao cheraini sak hamya hwnwi nokni borokno sakha nursing home ni borokrok. O kokno khwnawi Mousumi Palni nokni borok uanajakbaikha. Ulo patimano twi kerong thwngkwrwng Debasri Bhattacharya sakha, achaimani ulo nokni borokrokno khoroksano phano nainani riya. Nursing home o admission wngmani ulni simino Mousumi Palni nokni borokrok bo kaham khe kok saya hwnwi sakha. O patimano twi Kailasahar thana OC Debashish Saha saka, Debashree Debni poila kok silchamung thangnai 22 May ni simino mamla khlaikha 157 CRPC raida chengkha. Ulo dorbar nogo gosimungni bagwi rohorjakha. Nursing home no police rok notice rohorkha. Debashish Saha sak baithangno saka nursing home ni bubagra tei staff rok jephru phano romjagwi mano hwnwi. ধর্মনগরের দেবশ্রী ভট্টাচার্য ধর, উনি অভিযোগ করছেন যে ওনার যা মৌসুমী পাল গর্ভবতী অবস্থায় কৈলাসহরের ঊনকোটি নার্সিংহোমে ভর্তি হয় এবং একটি পুত্র সন্তানের জন্ম দেয়। তো 18 তারিখ ওই বেবিটার শরীর খারাপ হয় এবং আগরতলাতে রেফার করে, on way to Agartala বেবিটার মৃত্যু হয়। এই ব্যাপারে আমাদের কাছে একটা রিটেন অভিযোগ আসে। তো আমরা 22 তারিখেই আমরা নির্দিষ্ট ধারায় আমরা একটা মামলা গ্রহণ করি এবং মাননীয় আদালতে মামলাটি প্রেরণ করি। এখন ব্যাপারটা তদন্ত পর্যায়ে আছে। আমরা ওদেরকে বিভিন্ন নোটিশ ফুটিশও দিয়েছি, তাদের স্ট্যাটাস এবং তাদের নির্দিষ্ট কিছু তথ্য আমাদেরকে যোগান দেওয়ার জন্য। এখন পর্যন্ত আমাদের কাছে এই আপডেট, আমরা ওদের উত্তরের অপেক্ষায় আছি। বাকি ব্যাপারটা আমরা পরবর্তী সময় তদন্ত করে আমরা সামনের দিকে এগোবো। তো দেবশ্রী ভট্টাচার্য মানে নির্দিষ্ট কারণ আমি কি মানে অভিযোগ করেছেন? হ্যাঁ, দেবশ্রী ভট্টাচার্য যে দুজন নার্স বাচ্চাটাকে এসকর্ট করে আগরতলা নিয়ে যাচ্ছিল, ওই দুজন নার্স এবং কর্তৃপক্ষ, হসপিটাল কর্তৃপক্ষের বিরুদ্ধে মামলাটা করেছিল। আরেকটা জিনিস স্যার, এটা কোন ধারার মধ্যে মানে এই মামলাটা? এখন পর্যন্ত তাদের যে কমপ্লেন পিটিশন, সেই কমপ্লেন পিটিশনটার উপর ভিত্তি করে আমরা 157 সিআরপিসিতে ধারায় তদন্ত শুরু করেছি। তো প্রাথমিকভাবে কি মনে করেন যে কোনো গ্রেপ্তারের কোনো সম্ভাবনা আছে কি? গ্রেপ্তার আমরা তদন্ত, আমরা নোটিশ ফুটিশ ইস্যু করেছি, তদন্ত চলছে। আমরা পরবর্তী সময়ে তার এভিডেন্সের উপর ডিপেন্ড করে আমরা নেক্সট স্টেপ নেব। আমাদের যে হাসপাতাল কর্তৃপক্ষ যারা আছে, হাসপাতাল কর্তৃপক্ষের কাছেই আমার সবচেয়ে বড় অভিযোগ, ওরা কেন এরকম আনট্রেন্ড নার্স দিয়ে তারা এরকম ট্রিটমেন্ট চালাচ্ছে এবং মানুষের জীবন নিয়ে খেলা করছে? আমাদের প্রশ্ন এইটাই। আপনারা তাহলে এখন মূলত মানে কি চাইছেন? আমরা চাইছি, আমাদের তো যা লস হওয়ার হয়ে গেছে, এটা রিকভারি করা সম্ভব নয়, কিন্তু আর যাতে কোনো শিশু, কোনো বাচ্চা বা কোনো মা যাতে এই সিচুয়েশনে না পড়ে, তাদের যাতে আর প্রাণ দিতে না হয়, সেই জন্য যেন একটা কড়া ব্যবস্থা ওদের এই প্রশাসন যেন ওদের বিরুদ্ধে একটা কড়া পদক্ষেপ নেয় এবং ওদের যেন আইনানুগ ব্যবস্থা করা হয়। Including the owner of this nursing home, also liable for this matter. তো সেদিন তো আপনার ঘটনার পর আপনি নিজে আপনার যার পক্ষ হয়ে এখন কৈলাসহর থানায় একটা অভিযোগ করেছেন। হ্যাঁ, হ্যাঁ। আজকে কি আবার নতুন করে অভিযোগ করেছেন? হ্যাঁ, আজকে আমি এফআইআরটা জমা দিয়ে গেছি, যাতে আর ওদেরকে রিকোয়েস্ট, সব ঘটনা। আর ওই দিন তো এমন সিচুয়েশনের মধ্যে সব কিছু ডিটেলস বলতেও পারিনি। আজ সবাইকে ডিটেলস বলে সব কিছু জানিয়ে, ওরা কি তদন্ত করছে সেই বিষয়ে আমরা জেনে কতটুকু এগিয়েছে তদন্ত সেই বিষয়ে আমরা অবগত হতে এখানে এসেছি। তো আজকে যে নতুন বয়ানটা বা নতুন লিখিতটা কৈলাসহর থানায় দিলেন, এই লিখিত বয়ানে আমরা যেটা দেখলাম, মানে আপনারা কাকে মূল অভিযুক্ত করছেন? আমরা হসপিটালের নার্স, হসপিটালের কর্তৃপক্ষ যারা আছে সবাইকেই আমরা সবাইকে আর তাদেরকে যিনি রেখেছেন, ওনার, ওনাকেও আমরা ওনাকেও আমরা স্পেশালি আমরা এটার দায় দিচ্ছি, কারণ উনি কাগজপত্র চেক না করে ওদের আর ট্রেনিং না দিয়ে কিন্তু ওদেরকে কাজে রেখেছেন, যাদের জন্য মানুষের জীবন বিপন্ন রেখেছেন কি রাখেননি কাগজপত্র দেখে, ওটাতে আমরা যাব না, কিন্তু they are not trained. আচ্ছা, আরেকটা জিনিস, আপনাদের বাচ্চার জন্মের পর, মানে, আপনাদের বাচ্চার ওজন কতটুকু ছিল আপনারা জানেন? এটা আমাদেরকে ইনফর্ম করা হয়নি বাচ্চার ওজন সম্পর্কে বা কোনো পেপার দেওয়া হয়নি রেফার করার সময়? হয়নি। একটা রেফারেন্স লেটার আছে শুধু, just that's it. আর কিচ্ছু কোনো কাগজ আমাদেরকে বাচ্চা রিলেটেড দেওয়া হয়নি। মার প্রেসক্রিপশন আছে, এতটুকুই আমাদের কাছে কাগজ আছে। বাচ্চা সম্বন্ধে কোনো রেকর্ড দেয়নি? বাচ্চা সম্পর্কে কোনো রেকর্ড নেই। কোন দিন জন্ম হয়েছে, ছেলে বাচ্চা না মেয়ে বাচ্চা, ওজন কত, লেংথ কত, হাইট কত, কিচ্ছু ইনফরমেশন আমাদের জানা নেই। আমরা ওই সময় এমন সিচুয়েশনে ছিলাম যে আমরা এত কিছু কাগজপত্র চেকও করিনি। আজকে যখন যখন রেফার করা হয়েছে বা ওই যে বললেন টিএমসিতে নিয়ে গেছিলেন, টিএমসিতে নিয়ে যাওয়ার সময়, রেফার করার সময় কিন্তু কোনো পেপার দেয়নি বাচ্চাদের? একটা রেফারেন্স লেটার দিয়েছে। কিন্তু এখানে লেখা নেই বাচ্চার ওজন কতটুকু, লেংথ? এটা এটার মধ্যে কোনো, এখানে কোনো কিছু লেখা নেই, ওজন কত আছে। Cardiologist block or something, মানে block or something। এটা মেডিকেল টার্ম, এটা আমরা বলতে পারবো না কি লেখা আছে exactly. Kailashahar nursing home cherai thwimano twi police rok bomo hai khe naitugmungo ongkhornai, aboni phaisingono naisigwi tongo hasteni lukurok.